Kok silchamani abo bwswk jora twi kubui? Abole borok hai je jatini silchakha. O ba bwrwini borok le. Siya. Nini borok hamya. Borok hai hinsi naino. Silchanai da. Silchanaino borok hai. Babo mo ani o yong si borok hai ani aswk jai biya boto borok hai kaham no. Chuwak nungkhai simi kisa walai kele kalang laio kunu wngya. Bihirok ni kechen bihirok sara dunia guri tong mano. Bo agi bo ta bwsai rok bai walai khe waisene acid drum sundar u sundrai rukung bo se seklai manaio. Bare bare wngkha bo onek. Lai samchu kutu. Eba para rogo phano khar tongwi kha. Uyang phang khar tongwi bo bani khamo. Bo site bo. Bo nokol khaita bwsai rokno kephe purba. Chwng ba hai se ma toni bile. Bo khai phaio. Mo yong si bolba butua si bile. Borok butua se. O kok bai kap ya, kwpal buphai kap lang suka, sini kariwi, mani kariwi. Hwnkhe tobo, ahai yako, nini butogwi mai bwtwi khani rio ka chwng. Khani nwng theng ya. Mai gwnang la sa. Sorry, sorry, sorry. Agi porthom kai bukha. Bukha kai o ma no bu hnwi thangwi nahalaina thangkha. Hwnkhe nahar tukha, aspatal boti khailiya. Hwnkhe tei waisa naharwi kha, aphuru kai bai busai mani last kai bui khiklai tongkha. Gari khungburi thango borok gelema talangwi. Twi Rotonpuro aspatalo boti khaikha, tangbo kagoj tongkho. Hwnkhe tei waisa gari bai phai borok, ayang masong nogo kap phai tini, phaiwi talang thang paikha. Talang thang paikha, tei waisa bulaiwi, bugumui nai phai kua, lama kosa khari phaiwi. Khari phaikha kai. Iko semano operation khairo. Wngko o, Chaitor maso operation khairi kaino. Wngko Asin Kartik maso kaino bui. Phaikua nogo nogo. Oro borok siri hokwa nahari nani. O bwsaino maya nango hwnwi thangkua. Abo mani ke chobai le ya sajwk. O sajwk ang case naio nogor chedeno. A puila kwcharo wngko bui aspatalo khiklai phuru kai. Sembo romwi buri o wngko thung buphe mung tam chido thung inu. Romwi buri phung doga khapre bui. Sidai brino bwsam bwsam muthuri gutul mali ba bwsai bo mali ya achu mali ya gari o kum theke bamlai tulai phaikha. Tulai phaikha kede. Miyan swkang kun de sahorkha nini sajwk nono? Ani sajwk amai kok sa mali ya. Bibi nogo chao po, o bayang bachiliya no. O sajwk. Bachiliya mane bui de bwthar bwtwi na bwtwi jur khai de bithi chari abo hai de. Sai mayo, bui de bithi charkha, bu thani lai de bithi chari rikha, abo ang sai maliya. Bohok rok le thaya bukhugo chimi si biti ber ber bile. Thwi tani no abo buthani lai bukhugo lui toni ruo. Thaya bwsago kwrwi. O sajwk, bwsago kwrwi. O sajwk ma. O nogre achung kono bo thungno bo romwi hori bo swkang tang guri. Rotonpur aspatal khiklai. O sajwk. O kaka, chwng to nini nogo phaimani je nini sajwk thwi hwnwi khnamani. Tangwi thwina nangkha do kisa sagari. Babu rok sawano. Bela norok tini phaima bagwi ang norokno belai hambai yapharo hamari rwo. Ani bwsajwk wngkha tangwi thwikha tak norokno sai. Babu songno. Wngkha kai. Ani khna thana case, khna thana case. Bwchamari chuwak nwngo, jandi muda thwngo, tas thwngo. Sorry. Nukhungo hamari ni bagwi naiya. Prai kai rohmani 5 bochor wngkha. Wngkha kai kunu hamari naiya. Tamo hwnkhe chuwak nwngo, jandi muda thwngo, buma bupha bo sao, chamai songrok bo. Ang ani bwsano ang phwrwng maya, aboni sai mano ano sao. Soitono borok akungno. Ang phwrwng maya. Abo hwnwi ang borok sao, chamai jwk chamai songbo. Wngkha kai taklai bai tak bai tin bar wngkha. 2 bosor wngkha swkango. Aphuru kha bui hao berai toni rwkha. Siya. Hwnkhe amo parani takhuk bukhuk saho rikha. Ni cheraino phaina phigera de bui las kwlai tongkha. Thangkha gari twlangwi thangwi naharwi Rotonpur haspatalo borti khaiwi 3 din da bwswk bo tonikha. Aro iri song riwi phal cha riwi jotono naiwi 3 din hwnkhe hamrigwi chini moto gari lama chaya. Hwnga khe hacham kai miya bai. Hwnkhe bo him thangmani ya kho bela ko. Buku kho ta him ya kho ta. Sori rak ya kho. Hwnga kai aro no tila bari o bwkra song nogo no tonga thun. Te sansa tam tongma pore rakha kai no tere tere himwi tlang aro hwnwi kai phaikha ta. Tila bari o. Hwnga kai no apha kai no horo kai no tang khai phone khailai horo gari tlang kai ke tila bari ni borok ke sai mar ya. Horo phone khailai chol khari tlang tha gari tlang kai. Hwnga kai ang khai swkak sinan hwnwi no bongni ebo ko ampurani club o no bichara koi riwi. Ani yango joto ready gari guru joto khaijak sadi ko bichani de dat rijak. Hwnga kai khok tlang thaka matro no ang ma thangka jakwa. Thangwi aro no a Satparani committee ni je secretary no thangwi ang ma rosa kata. Bichar rosai rikha. Hwnga abo yo saram bo ko rosai yagulo kesa kiring hamining tongo. Chuwang nwng mang gunoi nukung hamari kwrwi. Hwnga kai semano kai phai kwa. Tuisa bui rohorjak kwa. Phaika bono. Phaika bo khe birma nangwi. Hwnga khe phaika kai no ang hinka mayo. Tawana di ang no pha tong bwla. Ang tongo. Kak swkaknani swkak sijinai himani. Ehe, kak maya. Ang thwina se raji tongo, bo bini yaphang thwi tu. Ani aro bo, ani onek ani bayap tongo, ang borok bo kak maya. Char panch jon ani tongo. Ani buprajwk song, ang borok yakar se maya. Ang ani bwsai bo ang yakar maya. Ang kak se maya, bini yaphang ang thwi tu hwnwi, ang tang khai bupha tei ta khe swkak ma sinani. Talang phai hwnwi. Ma rohor kwa ta. Do akon kaka hwnkhe miya je bo tam chawi thwimani abo? Ang miya khai mokol baithang to nukya. Isi chao hwn salai ta. Chuwang nwngwi walaiwi isi chawi sika hinwi sao, sahor ka ta. Miyani swkang rok, sani satham swkang ba miya rogo phone rok khai sa sahor ka kemno? Nono ekhe ba nini bongni, nini wngkorokno, nini ani bwsajwkno simi sahor hor 10ta o. Tamrok sahor? Iko cherai si chai leng tongkha, phaikha di hinwi sahor kaham ta. Kosom parani bwsajwk okra kai rok mano. Hwnkha ano khe sahno kun dorar kwrwi. Ani thani bo phone tongo. Number tongo, ano tang khai hoya ba. Hwnkha kai iko ani bwsajwk okra phone khai rohor kai. Thangna jakha tei ko, ang bo yang twi hor 10ta o somoio. Hwnkha kai, swkang nai ang chesta khaimani, kangna se hotiya khai tahan te, bini yapha thwi tong hino. Hwnkha kai jasa tak bini yapha thwi kha. Bisi bwswk wngkha borok kaijakmani? 5 bosor wngkha, 5 bosor. Oh, bwtwi khe kailaimani abo? Kailai ba kok suring kailaio. Kok suring kaio. Oh. Khar thaio. Oh. Hwnkha kai do kok suri kai phan le tak bini kapalo se muti hwnkha tei tang khaijana te. Aboni swkang riphun manjak mankha ang. Kai jese desa kai bono kai yatha. Kok swngyani swkang no riphut mankha. Hwnkha kai ang aphuru kai hamya borok haya hwnwi riphut mankha. Hwnkha kai saka ani bwsajwkno chwng nukolai khuba. Ukudi, abo borok hamya hwnwi riphut mankha, chuwak nwngnai jani mwnwi thwngnai, bidiso tongnai, bono hwn kaisa nai cheraiya, ang khobor mankha ang thani. Abo wngla ang hwnwi buma bai chwng ma sangnai, khub bujokha, ehe, are ya khai tei kasa kaijak langya, sikala jibon hai thanai. Are khai kasa kaijak ya, kai mari khata. Siti ting kai mari o. Amtwi aswk obosta. Kaijakmani iko ta lai thangmai ya gulo bo iko ta khama swkangna hinwi chesta khai naikha. Swkang maya. Yaka sing maya phun. Nong oro rogo phaiwi kuno dabi rok kha khai rang rok sa san kuno borok. Abo to sano. Bini dabu nini sajwkni bwsai, nini bwsa mari ta. San paio, san pai pano le somoyo kwrwi hwnkhe rohor maya ta. Hwnkha khe somoyo tongphuru ba rohoro. Kuno joborjosti khai abo hai rok sa san. Ehe, sanya. Sanma khe sanya. Mani sal lai de wala lai. Ehe, amtwi ya, mani ba joto rehojak. Hwnkha kai je sadi o manwi rimani full furniture joto. Kaka hwnkhe nwng dabo tamo nai? Aw, ang khai to, ta khai to. Nwng tamo nai? Ang khai to, ani bwsajwk no sasti khai bwtharmani, ang bo bono bo sasti no kiya nai ta. Norok doctor ode klangkha, mono je nini sajwk Klangkha, miya no klangkha. Hor 10, amtwi 11ta, 11:30 bo thwikha. Doctor rok tamo sa? Borok khai to, aw, borok to naikha, paikha, ang to aro no sai mali se rok khe abo khai sai ma. Bui bwtharmani abo hai mari rok, mare mankha toro tong, report ni doctor ni report mote. Abo to report to tukha, abo ta kagoj tak nai khai sai mana na. Aro kok khai khe kusung din khaikha. Ngai kagoj to hoka. No thana rogo ja jano kha. Jano khana ble, jano kha. Janokha. Bo thanao jano norok? Eka aro no Agartala ni GB ni hospital ni gana ni thana o nokha. Aro janokha ta. Do. Chuwak nwng phai tongno. Bohok su. Mani bohok. Phok. Mani bohok su. Pipi. Chuwak nwng phai khe phok bohok ka. Bike bohok ka. Nini sul khe bohok ka. Muksa mani phak kwrwi joto gwrwk. Je sadi rima mani kwrwi. Abo sang bari nongjak. Nga tobo ang aboni bak swkangni bak khusi asta nahaka wnglak hinwi. Nga kai kakna se kuisi ya kai. Bi yapha thwina so khe ba. Thwiga di tamo. Tokon kai. Ani sajwkni bumung khai Hira. Ya, nini bumung sagre? Ani bumung khai Parendra. O kamini bumung khai? Nalisa Bari. Bini bwsaini bumung khai tam? Ha? Bini bwsaini bumung khai tam? Saint Paul. Bo andro klaimo? Mo khai Hejamara block, Simna. Bwswk ward klai nung mo? Chini mo khai 7 nong ward. O kamini mung khe? Nalisa Bari. Kokborok khai ki Kharmang hita. Bangla khai Nalisa Bari.